Terima kasih kepada penyoal sebentar tadi ya. Saya tidak dapat menangkap dengan jelas apa yang dari atas ini, tetapi saya dapat faham bahawa dia merasa sangsi dengan kumpulan-kumpulan tarikat yang berzikir seolah-olah seperti menari dan separuh sedar. Jadi adakah ia sesat atau bagaimana, Habib? Boleh kita kupas tentang perkara ini? Nah, pada hakikatnya zikir itu adalah ghidha'ur ruh, makanan bagi hati dan jiwa kita. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dan orang-orang beriman yang tenang hatinya ketika berzikir, ketahuilah dengan berzikir hati akan tenang. Dan di dalam berzikir itu pelbagai kaifiyah dibenarkan di dalam syariah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzaban nar." Mereka orang-orang ulul albab itu adalah orang yang berzikir kepada Allah, berdiri, duduk dalam keadaan berbaring, mengingati, bertafakkur tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala, lalu mereka mengatakan, wahai Tuhanku, engkau tidak ciptakan semua ini dalam keadaan sia-sia. Jadi kaifiyah di dalam berzikir ini, berdiri, duduk dan juga berbaring, menunjukkan dalam segala keadaan berzikir itu adalah diperbolehkan, dengan catatan matlamat daripada keadaan yang diperbolehkan untuk berzikir untuk meraih khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Bukankah sudah tiba waktunya bagi orang-orang yang beriman itu untuk khusyuk ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam ayat yang saya bacakan tadi ada beberapa kaifiyah di dalam berzikir dan disebutkan matlamat tujuan daripada berzikir, yaitu al-khusyuk. Kalau kita merujuk juga kepada penjelasan Ibnu Katsir dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, dalam kitab tarikhnya, beliau menceritakan tentang Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika solat subuh berjamaah bersama dengan kaum muslimin, lalu menoleh ke belakang, nampak mukanya kurang senang, nampak macam sedih. Kemudian beliau mengatakan, aku mengingati tentang orang-orang yang terdahulu, yakni sahabat Nabi Muhammad SAW. Sifat mereka itu, kata Sayyidina Ali, kalau malam qiyamul lail, sujud. Dan kalau sudah mula tiba pagi, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu madu. Mereka ini ketika berzikir kepada Allah, madu maknanya taharraku. Taharruk asy-syajar 'inda ar-rih, yakni bergerak badan mereka umpama dahan pokok yang kena hembusan ar-rih, angin, sambil mereka menangis. Sayyidina Ali menggambarkan di sini keadaan para sahabat ketika berzikir, mereka bergerak, yakni umpama dahan yang kena pokok. Maka dalam hal ini, gerakan seperti ini adalah usaha untuk meraih khusyuk. Memang bila mana ada pelampauan di dalam pergerakan itu dengan adanya hal-hal yang dilarang di dalam syariah, memang sama sekali tidak dibenarkan, seperti alat-alat musik contohnya, atau hal-hal yang lagha contohnya. Maka dalam hal ini tidaklah dibenarkan, bukan karena gerakannya, akan tetapi karena hal yang lagha yang dilarang oleh syariah. Kalau kita merujuk jauh ke zaman Nabi Muhammad SAW, beliau ketika membangun masjid sendiri, beliau sendiri sambil membawa batu, sambil berzikir, Allahumma la aisha illa aishul akhirah, farhamil ansar wal muhajirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan sebenar kecuali di akhirat. Rahmati orang ansar dan juga kaum muhajirin. Sambil mengangkat batu, berzikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ianya adalah gerakan itu bukan tujuan, tetapi wasilah untuk mendapatkan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun Imam Nawawi lebih cenderung untuk orang berzikir itu dalam keadaan sukun, yang dalam keadaan tenang, suasana tenang pun anggota tubuh badan. Ada kalanya orang tidak boleh untuk begitu karena akan boleh membawa tidur mungkin, ya kan. Jadi pergerakan itu adalah wasilah untuk meraih al-khusyuk. Jadi dalam hal ini
bila mana kita melihat daripada beberapa dalil yang saya sebutkan tadi, pergerakan kata Junaid bin Muhammad Sayyidut Taifah, ini seorang ahli tasawuf terkemuka. Beliau mengatakan, "Idza ra'aitan nas yatawajaduna wa yatamayalun." Kalau kamu tengok orang dalam berzikir bergerak macam ni, yakni ada macam Goyang. seumpama tarian, kamu jangan larang mereka. Sesungguhnya mereka sedang bergembira dengan Allah Subhanahu wa taala. Lau dhuqtahum madzaqahum adzartahum. Kalau kamu boleh rasa apa yang mereka sedang bergerak merasakan berzikir, kamu akan anggap memang layak dia bergerak, memang layak dia bergoyang. Ini menggambarkan wasilah daripada bergerakan itu untuk meraih khusyuk. Sama macam ketika kita tahlil Habib ya, la ilaha illallah, maka kita bergoyang. Persis. Itu bergoyang dan bergerak tu itu okey kan. Ada yang dengar lagu muzik bergoyang pun ada juga tu Habib kan. Artinya itu tindakan semula jadi. Apabila kita mencapai satu tahap perasaan, kita feeling pada amalan tersebut, maka dia membawa satu tindakan di luar kawalan kita. Persis. Yang mungkin yang perlu untuk diambil perhatian juga, tidaklah pergerakan tu dibuat-buat. Bermakna bukanlah bersandiwara ketika bergerak, tetapi memang betul bergerak untuk meraih khusyuk, bukan main-main atau memaksakan diri. Ya, terima kasih Habib atas penjelasan. Diharapkan kepada saudara Muhammad Irvin ya, yang membukakan persoalan tadi, dan juga kita semua mendapat manfaat daripada penjelasan daripada Habib sebentar tadi. Baik tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi kita mohon untuk berhenti rehat seketika.